Namaste. Bienvenidos, bienvenidas. Hoy vamos a hacer un trabajo de hombros, de cuello, de apertura de pecho, con ciertos ejercicios. Sobre todo va a ser un ejercicio del pecho hacia arriba, para estirarnos bien todas estas molestias de la parte superior del cuerpo. Para comenzar, nos tumbamos boca arriba, flexionando rodillas y colocando plantas de los pies al suelo. Respiración profunda por la nariz. Vas cerrando tus ojos. Coloca las manos donde consideres oportuno. Y comenzamos. Respiración profunda. Inhala, conecta cuerpo, mente a la respiración. Exhala, suelta todo aquello que ya no necesites, físico, mental, emocional. Si a lo largo de la clase nuestra mente se va a otro lugar, por favor, tráela de nuevo al presente. No va a importar las veces que se vaya. Lo importante es ser consciente de que se ha ido y traerla de nuevo al presente. Observa cómo está tu cuerpo hoy, si hay molestia, si hay dolor, si hay cansancio, si hay tensión. Y toma precaución. Para realizar yoga siempre debemos estar relajados. Si hay cansancio y hay ejercicios que no podemos realizar, no los realizamos. Y no vamos a aguantar el dolor. Si hay ejercicios que no podamos realizar, no los hacemos. Vamos a entrelazar dedos de las manos a la altura del pecho. Rotamos palmas, llevando las palmas hacia el techo, estirando brazos. Y llevamos los brazos por detrás de la cabeza. Mantengo ahí. Inhala profundo. Expandiendo el pecho. Exhala, suelta lentamente. Inhala profundo, nariz. Retén aire. Lo máximo que puedas y exhala lentamente. Una vez más. Retén. Y exhala. Volvemos lentamente a traer los brazos y cambiamos el cruce de los dedos. Volvemos a rotar palma y llevamos los brazos estirados por detrás de la cabeza. Inhala. Retén aire unos instantes. Exhala, suelta lentamente. Respiración lenta, profunda. Haciendo que se expanda el pecho, que se abra. Y vuelven de nuevo. Los brazos. Relaja. Estiren las piernas. Una vez estiradas, deja que caigan los pies hacia los lados.
Colocamos los brazos en cruz, alineados con los hombros, y vamos girando suavemente la cabeza hacia el lado derecho y la mantienes en el lado derecho. Respira profundo. Muy suave. Nos vamos al lado contrario. Mantenemos ahí. Nos vamos al centro. Llevamos las manos por debajo de la cabeza y con ayuda de las manos mentón hacia el pecho. No presionamos la cabeza hacia arriba. Soltamos. Brazos en cruz, alineados con los hombros. Flexionamos rodillas. Plantas de los pies se juntan, rodillas hacia los lados. Acomoda nalgas, acomoda hombros y gira suavemente tu cabeza a un lado y a otro. Cuando llegue nuestra cabeza al centro, paramos movimiento, brazos a lo largo del cuerpo, juntas rodillas y llevamos brazo derecho hacia atrás. Nos dejamos caer hacia el lado derecho para sentarnos. Nos podemos colocar sentados o de pie, como prefiramos. En este ejercicio vamos a relajar un poquito los hombros, suben los hombros arriba y los sueltas abajo. Relaja, siempre un poquito mentón hacia el pecho. Suben los hombros arriba, relajas abajo. Si la mente se va, manténla escuchando el cuerpo. Ahora, el mentón está hacia el pecho. La mano izquierda sujeta la cabeza por el lado derecho y giramos un poquito hacia el lado derecho. Hacia el lado izquierdo. Volvemos. Cambiamos. Mentón hacia el pecho, de mano derecha. Va a llevar la cabeza hacia el lado derecho. Un poquito nada más. Volvemos a repetir de nuevo. Sueltas abajo, mano izquierda a la cabeza y dejas caer la cabeza hacia el lado izquierdo. Alargando el lado derecho del cuello. Al lado contrario. Ahora alargamos el lado izquierdo del cuello. Relajamos, mentón abajo, mentón hacia un hombro, hacia el otro. Paramos movimiento, sube nuestra cabeza arriba. Llevamos las manos por detrás de la espalda y las entrelazamos. Rotamos hombros hacia atrás y nos flexionamos hacia adelante. Vamos a balancearnos suave a un lado, a otro. Que se vaya expandiendo musculatura. Paramos, subimos un poquito y cambiamos el cruce de los dedos. Nos volvemos a flexionar hacia adelante. Balanceo a un lado y a otro muy lentamente.
Paramos, soltamos los brazos abajo y enroscaditos lentamente arriba. Con cada mano vamos a sujetar un hombro y dibujamos círculos con los codos en un sentido. Círculos amplios. Cambiamos sentido. Paramos movimiento, soltamos y pasamos brazo derecho hacia el lado izquierdo. Con la mano izquierda acercamos el brazo hacia nosotros y soltamos la cabeza abajo. Dibujamos círculos con la muñeca derecha en un sentido. Cerramos un poquito el puño sin ejercer fuerza. Cambiamos sentido. Paramos movimiento. Si estamos sentados, cambiamos el cruce de las piernas. Si estamos de pies, pues nada. Ahora pasamos el brazo izquierdo hacia el lado derecho. Con la mano derecha acercamos el brazo hacia nosotros, dejamos caer la cabeza abajo. Cerramos el puño, pero sin apretar, y movimiento en círculos de la muñeca en un sentido. Cambiamos sentido. Paramos movimiento. Y ahora sí que nos vamos a sentar en postura cómoda o nos sentamos sobre las rodillas, sobre los talones. Vamos a llevar antebrazo derecho al suelo, inclinación del lado izquierdo hacia el lado derecho. Alarga, respira profundo. Relaja el cuello, relaja los hombros. Genera espacio en este costado. Muy relajado todo el cuerpo. Si la mente se va, por favor, llévala solo a respirar. Lentamente, inclinación al lado contrario. Alarga, genera espacios. Respira profundo. Volvemos al centro y cambiamos el cruce de la pierna. Antebrazo derecho al suelo, inclinación hacia el lado derecho, respira profundo. Si tu mente se va, por favor, llévala solo a respirar. Lentamente nos vamos al lado contrario, antebrazo al suelo, inclinación hacia el lado izquierdo, respira profundo. Volvemos al centro, nos alineamos, movimiento de hombros en círculo.
mismo sentido. Y paramos movimiento. Ahora vamos a necesitar una cinta para las personas que no puedan llegar a tocarse las manos por detrás de la espalda. En este ejercicio nos va a poder valer pues, cualquier bufanda, fular, un cinturón del albornoz o un cinturón que tengamos. Cualquier cosa que no sea elástica, ¿vale? Necesitamos que no sea elástico. Vamos a llevar el brazo que vaya por arriba, es el que sujeta cinta, brazo derecho arriba y el otro por detrás a tocar. Sujeto la cinta y lo que voy a hacer con el brazo de arriba va a tirar hacia arriba y relajo. Tiro hacia arriba, relajo. A tu ritmo. Asintiendo que el brazo de abajo es el que se va estirando. Normalmente la contracción siempre está justo en esa molestia que tienes del brazo de abajo. Relajas, sueltas abajo, movimiento de hombros en círculo. Y ahora sube ese brazo arriba. Recuerda que la cinta siempre está en el brazo de arriba. Sujeta bien esa cinta y vamos por detrás a sujetar. Intentamos acercar lo máximo posible y ahí ya tiramos con el brazo de arriba hacia arriba y relajamos. Dependiendo si seamos zurdos o diestros, vamos a ver la contracción de este músculo. Cada uno lo vamos a tener en un brazo. Los diestros en el brazo derecho, los zurdos en el brazo izquierdo. Relajamos y soltamos los brazos abajo. Movimiento de hombros en círculo. Cambiamos el sentido del círculo. Paras movimiento y dejas caer tu cabeza abajo. Una vez aquí abajo, mentón hacia un hombro y hacia el otro lentamente. Paras movimiento, alineas de nuevo tu cabeza, movimiento de hombros en círculo. Paramos movimiento y ahora vamos a trabajar mandíbula. En este ejercicio voy a abrir mi boca lo máximo que pueda, saco lengua y relajo. Vuelvo a introducir lengua. Abro bien, saco lengua. Relajo mandíbula. A tu ritmo. Vamos a ir estirando esta musculatura. Abriendo bien. Paramos y ahora la mandíbula la vamos a llevar a un lado y a otro. Paramos, volvemos a abrir bien, sacar lengua.
Cerramos. Una vez más. Paramos. Y vamos a realizar con nuestro dedo índice y corazón pequeñas presiones en el pómulo y soltamos. Vamos observando donde hay tensión y sueltas. Ahora por la zona del mentón. La musculatura también de la mandíbula. Masajéala. Un poquito por donde están las amígdalas. Un pequeño masaje con los pulgares. Con todos los dedos un pequeño masaje en el cuello. Nos vamos a las sienes, círculos en un sentido. Círculos en el otro sentido. Seguimos masajeando, vamos a la frente con todos los dedos. Y ahora cuero cabelludo. Hacemos una ligera presión, semicírculo y nos vamos a otra zona del cuero cabelludo. Se vaya masajeando, todo bien. Paramos y ahora nuestros dedos pulgares los vamos a colocar en la inserción del cráneo, en una zona por aquí atrás donde molesta bastante, y vamos a masajear ahí. Notamos que hay una pequeña molestia, no importa, continuamos masajeando esa zona. Hay una zona amplia, a veces esta musculatura está inflamada y molesta bastante. Tenemos que descontracturarla. Esto es de la tensión que se va generando en el cuello, en la cabeza. Paramos y volvemos a realizar movimiento de nuestros hombros en círculo. Cerramos los ojos. Cambiamos sentido. Dejas caer tu cabeza abajo, un momento hacia un hombro, hacia el otro. Vamos a estirar las piernas. Una vez estiradas, sacudimos las muñecas. Relaja los hombros, el cuello, deja caer la cabeza abajo. Paramos y vamos a despedir clase. Palmas de las manos juntas al pecho. Relajamos brazos, hombros, mirada a tercer ojo. Inhalamos.
Namaste. Muchas gracias.